Oui, mais non. On me dit craquante, mais je laisse perplexe. Pétillante, à la personnalité complexe, une âme transparente, au corps trop couvert, très opaque pour un esprit ouvert, mais pas assez pour être casé comme mes pères. Un esprit libre, dans un corps pudique, en équilibre instable sur les sujets critiques. Sujets dont on ne se serait pas soucié si quelques fils s'estompaient. Je me cherche autant que tu pourrais te chercher. Je cherche des réponses à des questions que tu ne t'es peut-être pas encore posées. Et dans cette quête, un seul choix fait tout basculer. Un seul élément par lequel ce on a besoin de tout expliquer, et qui n'est pourtant qu'un détail sur un parcours tracé. Cette impression que gestes et pas sont scrutés, et chaque parole attentivement analysée, dont l'interprétation change pour souligner la différence, à la recherche du moindre soupçon d'incohérence. La pression est grande pour justifier un cheminement, parfois trop extrême et parfois pas assez, tantôt trop flou et tantôt trop tranché. Je me laisse parfois prendre au piège à expliquer mes choix d'intuition par des arguments de raison. Pas droit à l'erreur pour éviter le jugement. Non, on ne me juge pas. Mais oui, on essaye de comprendre. Attention à pas être parano. Pourtant, quand me parviennent les échos de vos mots, quand la compréhension tourne à l'obsession, et que de toutes parts m'arrivent vos bribes de discussion, appelez ça jugement enterré ou délicate intention, le fait est que ça bouscule tes certitudes, et tes a priori tombent en désuétude. On aurait préféré pouvoir me cerner, plus simple pour un oui ou un non tranché. Et pourtant, je suis un oui mais non, assumé, qui pour toi sera d'abord un non, très clairement, puis un non mais peut-être, hésitant, et qui deviendra un grand oui avec le temps. Car comme toi, le regard des autres n'est pas ce qui me définit. Je ne rentre dans aucune catégorie, et il te faut du temps pour cette allégorie. Comprendre que je suis pleine d'amour et de passion, funambule, entre ma pluri-identité et mes traditions, toujours prête à décoller vers de nouveaux horizons, les racines bien ancrées et le feuillage libéré. Je peux fleurir printemps, hiver ou été, riant et dansant avec beaucoup de légèreté, et en automne, je me recroqueville en monème dénudé, avec une immense gratitude pour mon passé, un sourire béant pour ce présent enchanté, et ouvrant les bras à ma destinée, et à tout ce que m'apporte la vie comme apprentissage et bénédiction, y compris tes préjugés et les oui mais non.